Предыдущей программе. U harakteri Maksimoviça была otsa Maksimoviçniñ tabiatında öz-özüne sevdalıq, bu ressamnıñ çoq eserleriniñ qaramanlarında duyulğan nartsissizm bar edi ve o, onıñ öz resimde körüne. Öz işdeşlernen, dostlarnen, Kriçevskiynen, Mâsoyedovnen ilâhlarnıñ bağçası teşkilâtını yarattılar. Onıñ tapınması antigi edi. O, sanaattır, felsefedir, nazikliktir, idealdir. Ve o, olar antigine öz eserlerde ve turmuş ayatta muracaat ete ediler. Onıñ ilk kendi sergisi azırlanğan edi. Oña o çoq ümüt besley edi. Öz eserler içün muvafaqiyetni, paranı istey edi. Amma beklenilgen kibi olmadı. Onıñ resimlerge tenqit qarşı ola edi. O beklenilgen kibi sergisi büyük muvafaqiyetni ketirmegen. Er kes kelir, körer, aytır ki, o deadır, onı pek bekley edi. O daa rus tsar vaqıtlarda yaratılğan edi, Soyuz Birliginiñ sekiz yolbaşçını çekken, üç inqilâp ve eki cian cenk. Amma onı, onıñ müzey şenleri aqqında aytıp olamaymız. Olarnıñ çoqusı Oktâbr inqilâbınıñ qaranlıqta qayıp olğanlar. Ekinci cian cenk aqqında daa neni aytayıq. Amma tınç vaqıtlarda bile müzey toplamını er vaqıt havfı bekley edi. 1926 sene Milliy bediy müzeyine, ya o vaqıtta episi tarihiy müzeyler Şevçenko adına ediler, nevbetteki çoqlaşuv kele. Onıñ işdeşleriniñ birisi Födor Ernst Moskvadan ukrain modernist Vsevolod Maksimoviçniñ ressamlarını alıp ketire. Ressam özü daa 12 yıl evel ölgen, öldürdi kendini. İşleri ise ölgeniñ dostuna Nadejda Nikolayevada saqlanılğan ediler. Tesadüfen, qadınen tanışıp ve resimler aqqında ögrenip, Ernst olarnı birazdan satın alğan. Födor Lüdvigoviçte bu kentinlerge daa çoq ümüt bar. O, ukrain moderniniñ kerçek istidatını tapqanında emindir. Amma müzey sergisine resimler kirmeyler. Çünki bu ressamnıñ yaratıcılığı o vaqıt Sovet Birligi içün burjua kibi sayıla edi, oña köre olarnı körsetmege olmay edi. Kyivde resimlerni müzeyniñ fonduna alıp ketireler, Urullağa demek. Anda olarnı başına yoq etüvi yazılğan. Bazı işler içün müzeylerniñ fondlarında unutuv bile yasaq etilgen şeydir. Olarnıñ arasında Vsevolod Maksimoviçniñ şah eserleri de. Dla vladı tse bulı tvorı, Ükümet içün o bediiy, müzey ufaq qıymetli şeyler edi, amma kerek vaqıtta olarnı yoq etmege kerek edi. Olarnı Moskvağa Zagorskağa alıp ketip yaqmağa istey ediler. Ukrain müzeylerini daa çoq havfı 30 senelerinde bekley edi. Olarnı milliy quvetlerniñ merkezi dep alındıralar. İşçilerniñ temizligi başlana. Födor Ernstke bağlısız adam lağapını bereler. 33-nci senede o pishanege alınğan ve onı Başkiriyağa yolladılar. Ya Ekinci cian cenkiniñ vaqıtlarında, ya o onıñ asılı nemse olğan edi, onı ekinci sefer alğanlar ve ateşnen öldürgenler. Bolşevikler tek ukrain topraqlarda asılzadelerni ve bediiy mirasnı yoq etmediler de. Olar açıq-açıq müzeylerni yağma ete ediler, eksponatlarnı ise sata ediler. Yüz eserine ya da asılda yoq etüvi ya da şahsiy toplamlarda. Tuzlu köşelerde turmağa makemeleştirgen edi. Tek müzey işçileriniñ zekiligine köre, şah eserleriniñ çoqusını qurtardılar. O zamandaki Kiyev devlet ukrain bediy müzeyiniñ işçileri müzeyniñ toplumını beş kategoriyağa böldüler. Sıfır kategoriyasına cezalav ressamlarnıñ ve Maksimoviçniñ eserlerini kirsettiler. Olar çerçivesiz ediler, olar çullarnen yapılğan ediler ya da köşege alıp qoyğanlar. Ve bu çullarnı açıp, anda ne bar baqmağa kimseniñ aqılına kelmegen bile. Olar sıfır kategoriyasına kirsetilgeni ne içün? Ya o vaqıtta Medeniyet nazirligi ayrı fondnıñ teşkerüvini etmey edi. Olar 20 asırnıñ 90 yıllarğa qadar sağ qalğanlar. O zaman olarnı körsetmege endi mümkün edi. Soyuz Birliginiñ yıqıluvından soñ ukrain ressamlarınıñ eserlerine yasağı çıqarılğan edi. Mağazlardan olarnı müzey salonlarğa alıp ketireler. Olarnıñ arasında Vsevolod Maksimoviçniñ resimleri de. Yañıdan tamirlevcilernen büyük iş yapılğan, eserler temizliginen ve pekitilgen ediler. Olar içün yañı çerçivelerni yaptılar. İş çoq edi. Bizge Maksimoviçni qaytarmaq adiy iş olmağan. Özünden on yıllıq toznı silkinden ve yañıdan yaratuvlarnıñ aletleriniñ altında olğan soñ bile, bu resimler o deşetli devirniñ izlerinden boşatıp olmağanlar. Diqqatnen bassaq ve daa yarıq keregi kibi parılğanda, serci diqqatnen izlegende, eserlerni, siliklerni körmege mümkün. Amma menim fikirime köre, o, olarnı daa da güzelleştire, çünki olar yaratuv vaqıtnı köstereler. Vsevolod Maksimoviçni ukrain Berdeley adlandıralar, çünki onıñ üslübi ingliz Obri Berdeley ressamnıñ tarzına oşay. Ve biz onı onıñ resimleriniñ çoqusında köremiz, qara ve beyaz renkleri, ingliz ustasına ait olğan örnegi. Ve körgenimiz kibi, o ressamnıñ yaratıcılığına tesir etken edi. Amma ressam öz ingliz işdeşini tek kopyalmadı. O, öz tabiatını tekrarlamağan ve tanığan üslübini yaratqan. Öyle bir tekrarlanmağan. Onıñ resimlerini amerikalı sanatşınaslar qıymetini kese ediler. Bu öz resiminde bile o duyula, çünki anda öyle qısımları bar, em de qafalar, em de qaçlar, yani o öz erte ölümini duya edi. Ne znayu, može tse lüdini talanovitıy, tak bi moviti, Ğospod Bilmeyim, Boğ dal. belki istidatlı adamğa Allah belki böyle ömür tarzını bağışlanğan. Belki de bir yerde öyle olacağını köre edi, aytmağa zor. Vsevolod Maksimoviç tek öz ölümini evelden aytmağan, o dünya ve Ukrainağa çıqqan deşetli vaqialarnı keyanet etken. O vaqıttaki yaşlarnı episi bu vaqialarnı evelden duya edi, Birinci dünya cenkni, inqilâbını. Aytalar ki, avada bir şey uça edi. Sanat adamları ise öyle bir nazikler, becerikliler, episini pek ince duyalar. Acayiptir, amma Poltavlı ressamnıñ ölüminden yüz yıl soñra o nevbetteki inqilâbını keyanet etken. Bu sefer, namuslıq inqilâbını. 2013 senede dekabr ayında bizim müzeyimizde modern ukrain sıranı açtılar, ukrain çoq vilâyet müzeylerinden ketirgen eserlerinden sergisi. Amma aktsentni aynı Maksimoviçte etkenler, sergi ise aynı onıñ eserlerinen açılğan edi. Müzeyniñ ziyaretçilernen ilk körüşüvi Maksimoviçniñ eserlerinen edi. Ve meraqlı anı ki, ziyaretni keçirgen reberniñ malümatına köre, o künde çoq qaytarıcılar kelgen ve aynı o künde Maydandaki vaqialar başlandılar. Bu qayd etüvi saqlanılğan. Er şey başlağanda, o tınçnen qapalı qapalarnıñ artında kelgenlerge modern Maksimoviç aqqında ayta edi. Adamlar çıqtılar, qapını açtılar ve bu vaqiağa oğradılar. Biz, işdeşlerimiz, işke kelip, çalışa bilgeninde, sergisini devam ettiler, oña endi seyirciler kelgenler. Ne içün böyle oldı, aytıp olamam. Belki onda sirbazlığı bar, belki bu adı bizim içün emiyetlidir. Amma onıñ eserleri müzeyni güzelleştirgenini isteyik, müzeyniñ duvarlarınıñ artısında ise er şey tınç olğanını. Ukrainağa ve dünyağa büyük ukrain Vsevolod Maksimoviç modernist ressamnıñ qıymetini kese bilgenini içün aman-aman yüz yıl kerek olğan. Belki de müellif yaşağan ve yaratqan vaqıtta adamlar onıñ eserlerine azır olmağanlar. Maksimoviç o, öz vaqıtnı çoq vaqıtqa ozdı ve şimdi, aman-aman yüz yıl keçkende, onıñ eserlerini begeneler. Maksimoviçniñ yaratıcılıqnıñ başlanuvı 1912 on dörtünci senelerge çıqqan. Bu devirde o 20 ziyade resim çızğan, olar episi Ukraina Milliy bediiy müzeyinde saqlanalar ve kim bile, olar daa nasıl sırlarını saqlaylar.